chila aja zimiksho amingva sālaga kala i masānla kathei tarākha zangda, aja zimiksho iwui khayākashi, iwui leikashi lalushida thuikahai atamli 1949 li lingkāmi kahaiya iwui raphei, ishi raphei kaho phāshok khamiya ishāvā ngarā, awo ngarā, chungkhamei arui maon sāthuihaira. Thāsāhai chilala, nanaongarā ithumna arui ina nganingda khalei, chief guest hāngsakda khalei, arui iwui portion hili nganingda khalei hi nathumwui mangā einana kaji hi rimeithuida i acknowledge sāngaiya, kala phaningda lei, khayāshi mida lei. Khayāshi kapaiya ram hiwui awunga ningshilāka. Hikathā 75 kakashunga Jubilee hili ram hina chotlala, ishina rungmira da nathumna, prajabingna mayāmida, awungali cooperation mida, hikathā haklāk kahaiya 75 kakashung zingkum hi ram hili leida khaleiya hangvanaobing, prajabing, yarui katongana aja nathumna chotlāk kahaiya atam hili hiyākha ngalang khuishokda khalei rimeithuida ram hiwui khararnaobing, naoshinaobing, ishāvā ngarā, ichāvā ngarā, inaongarā nathum katongali iwui ringphā phongshokda lei. Aja Raphei Katamnao Longwui President and team, nathum katonga executive bing, avāva mahāngtāluike. Aja Jubilee hili souvenir wuina, hiwui Jubilee Committee wuina da mayonda khalei, sāda khalei saikora hi nathum katongali ningshilāk haira, kala hi nathumna aja 75 wui Platinum Jubilee kashung ngasakda khalei hi nathumwui mangā einana kaji chila acknowledge sāda lei. Kala athang ithumna ngalungkui chili, ina hithāda vākaphaning, vākhayang atam tharan, tarākha ningyānglāka, maramva khararnao tarākhana donate sāmida khalei, nathum katongalila aja iwui ningkashi, ajava i chief guest maningmana, vote of thanks eina kupsangki kajina. Ningyānglāka. Maramva i Rapheinaona da theilaga contribute sāmida khalei nathumbing katongali, aja ithumna chili shunhaida khalei hi Gilgal li, Canaan ngaleili vāzang ngalungkui kashung, turung kashung chi, Bible wui chi ngasākhavai sāsa, ithum katonga. Iwui vang hi ningli chi phaningkhuiya. Atam atamli, ina Canaan ngalei hi kathei masamphangpaishina kaji i khalatta tharkhuiki kaji chi, aja ithumna hili shunhaida khalei, ishi Rapheiwuina hi, hithāda haophokka da shunhaida khalei chi, ithum katongali, okathui hi mashimānranglaga ngalung hi thāda leiranu. Hiyāna ngasoda aja Khongnaiwui awungabing, avāvana aming mapanluike. Raphei hi inaongarā hili yangra da khararnaobingna hiyākha sakta rāmida khaleiya wungnaobing, kathānabing, kala unit kajiwui kathānabing, kala hili rāda khaleiya inaongarā chaoli, nathum katongali, aja hili, ram hili, nathumna aja mathan thuthup, aya nathumwui chi ina rāda khalei katonga hiwui khuiraira da saktamanli zatsā, hiwui khuiraira da saktamanli zatsāda yanglaga, ina saktaman eina business sākazang phaningunglaga, Raphei hi, ya, akhashi mangla nganuikhangai chang, kaji iwui ning rāshoka aya chi. Aja nathumwui atam hili, hikathā 75 kashunga, kashunglāk eina haophokmi kahaiya, chotlāk eina haophokmi kahaiya hi, aremma masākhavai delegates katongali hila i appeal sāngaiya. Aja hiyāna ngasoda, aja media, print media bingna hiyākha sakta Tangkhulwui chonla ithum hi kashunglāk maleiranga thālala hili hiyākha cover sāmira da mi teolāk kahaiya kazipda khalei hili hiyākha interest leida khalei hila nathum media bingna ningsanglu. Ithumli, nathumwui pressure, nathumwui khavāt, ithumwui vat leida khalei hi kathāda haira khalei media wui through, aruihonwui, ithumwui print media mazangakha ot katonga masākapai lungli, nathumnala Raphei kaho area hilila atam atamli phaningmilu kaji hi nathumlila i request sāngaiya, kala khikhala sāngaiya. Aja ili ngasoda chief guest, ili ngasoda rāngarumida khaleiya guest of honour khani, Izarva Churingla IAS. Ana hili rākhanganing tui khamathā nashi khona rāhāngngai chang. Nathumli ali sangsakkhangai maram mavāva, Ngalānaobing hi IAS sālaga DC kasā chi nathumli yangkhuilaga history katam hi chakshi hi horkhavai, khamathā hi tamkhuikhavai chivang saklāk eina history hi katamna. Khareli ithum lairik tamda leilaga khiwuivangna hiyākha history hi Muslim wui aming kasāsā hi tamkhala da matheisā ji. Kha aruihon ithumna teomeikha portion kathei thā, oh, khareli scholar bing, writers bingna kapikahai chi ithumli tamkhuikhavaila te chi aruihonna rāphaptānao ji. Chithākhameina athang hili nganingda khalei chi, inaongarā, matailāk eina ngalānaobing. Aja ayar ngaleiliva ngalānaona Prime Minister kasā, ngalānaona achonna G20 li, ithumna chili ila part khuihaoda chili khayang atam chitharan, ngalānaona President kasā, Prime Minister, mayarnaoli chungmeithuihailakha. Ishi ngalānaobingli khiwuivang nathum hope maleikida, arui nathumwui azar Churingla hila MBC li ojā sāsāte. Asāvāna SDO sāsai. Thālala pheisāwui value theilaga discipline lei kaji hi imasāna witness te wa athum hi. Varivarali katheiya shimkhurna wa. Chivang eina arui nathumli hili rānganingda khalei chi, nathum ali kaho hiva, pramsāda khangachā Tangkhulwui ishimang maningmana. Chief guest katonga manur sāda khalei pheisā expectation leisera. Malengsangaimana. Kasāpa china miranu, makasāpa chiva. Chili ana present rākasāpa china, chief guest na kayākha mi, guest honour kayākha mi, chi question sānao ishi Tangkhul hi. Chili masālāklu, inaongarā, yaruibing. Rānganingda khalei chi awui tui, ana rānganingda khalei chi nali khi machukkhui. Ana rānganingda khalei, rāmatuida khalei chi nawang khi theikhui. Example wui vangna da khuilu. Aja hili rānganingda khalei, arui kala mahaiakha, khaleilaga a hi secretary commissioner rākahaora. Khu hili rākathei hila, khu vang kankhana dala. Chang, ngalānaobing, ning mateolāklu, shanaobinglila, avāvānala, ngalānaoli da underestimate la masāsa, ishi Raphangnaobing. Ngalānaona nganaowa kaji hi. Thāda. Hi. Ngalānao nathumwui, achālakhawui ngalānao chi maningmana, arui ngalānaopana, ithumwui secretariat lila, ngalānaona key post katonga, athang ina ishi Churingla hānga, iwui transport eina iwui veterinary li, director la ngalānao, undersecretary ngalānao, SO la ngalānao, additional secretary la ngalānao mang ji. Ngalānao kahāng ngamei ji, discipline leimei ji. State wui interest la, state wui treasury li sāzara jila athumna theimei ji. Government vangla kannalāka. Kala family vangla ngalānao kaho hi darkar sāi ja, apreiva ying saksālu wo. Phākha sangki jina. Apreivali sing saksālu. Apreivali machum sing saksālu. Inaongarā nathum ning mateolāklu. Ngalānao kahowui value hi Mary Jishuli khipā pharāda, nashi shanao pharādala. Aja Jane. Itao Jane hi ini chungda masamphang alang lang charo, ilang lang charo da. Jane hila awui background na i theisera. Ala saklāk eina tamlaga, arui MCS grade 1, Joint Secretary kharda ishi Raphangnaobing. Aja ana hili rānganingda khalei hi, ithum vang kala mahai, maram pava Raphangnao akha sāda, ana chiyākha awui background theimatheira, ana chiyākha chotda hotkhanā lungli, aja a Joint Secretary khaira kho. Chang? Maringphāmala ishi Raphangnaobing. Maringphāla, aramla khamsāla zangda leira. Ishi Raphangnao khalatta masāla zangda leira. No. Ishi Raphangnaobing. Aja 75 years kasā hi, kaksunga hili, ithum khangachei change akha maleiakha 75 years mayonda khalei. Awo ayina ithum vang mathālāk eina, aja kala mahailākna awo, ojā, majung aja hithāda 75 years kathei samphang hi, maringphānamla. 100 years, centenary va, 100 years kakā chiva, iva, chi asara i kathei lam theiluimara. Kha, ajala, ajawui hina iwui vang theikhanolaga, sāhaolapai. Maram pava, 25 years, aruihon atam ringvāki kaji hila, kasaka. Aja zimiksho hikathā 75 years kakasungli, ishiwui, arui chang hila kisan maleithura. Ishi teomeikha manglala IAS officer akha zangda khalei, MCS nao kateo zangda khalei, bank li lecturer, professor tarākha zangda khalei hi, Raphangnaona wo, athumwui mavākasung leilala, mungsung leilala, ithumna athumli chengnaolaga, khararnaolaga, athumli ithumwui property na kaji nathum katongana mamalaimilu. Ithum politician li matuira chila matuikhala khikha matamana. Kha, Ithumwui vang saklāk eina lairik tamsaklaga service sāda khaleibingli athumwui character, athumwui career chi nathumwui khamor china leida khalei akhavābing kahakpalila khana, akhanāli vāzanglaga athumwui career sākhamui, sākaso hi pailāka kaji hi aja ina chi nathumla hāngngaiya. Chieina thāda phālāk eina thāda hithāda ishi aja Christian Home la zatsāsi phāra. Ishi team hi, ishi Rapheinaobing hi, miva commissioner IAS tarākha leihaira. Ishi Rapheili akha khani kachang hili ishi eina ishi lam machitheiakha hi ithumwui vang tākhanar sāra kaji chi i hāngngaiya. I ajawui hili, iwui songva khangateiteila i matuingaimara, kha iwui ningli rākazang, iva khangazā note la masāphalungra, wuningli ungzangzang, Chingjaroi pashiwui thāda kasosok sāra kaji pashina. Chang, Chingjaroili chief guest vāsālaga kasosok sālaga ringphālāk eina kathāna. Chang, i chief guest kha vāsāra de. Chieina akhashi Nungharli, inava pung 2 horchak chāda 2 vāja mi tharā lam kasā ja. Ho maman, ho maman laga rāja. Nei flag chi khuitāhaora jina, ina akhashi. Chi, ishi Rapheilaga last liva, ishi Nunghar pashi lumlo thāda last la lumlo meithui kaji. Closing ceremony chi lumlo lāk eina sāda ngathankakhui chi. Lumkhalaoli jiakha ishiva ready for fire na chang. Lumkhalaoli. Aruiva va churing nathumla kaphaiva, teolan theida leira te. Asam ma ngayā yingra, hi kathā sānikhala. Thāda Raphei night jiakha khi mamekhala sā ajakum sāsānikhala. Thāda yothui paiakha yothui tarā sānaosa. Chili Rapheiwui kacheng a machuthui theira. Chang, aruiva va mathingda leifa, kha ajakum ma president nali ina awunga nali hāngngaida lei kho. Ajawui kazip hiva chang, khawui kazip mathāmara kho. Rapheiwui RKL hi ashungrui khavai kaji khon chi masāluisei. Ishi ngarābing, inaongarā, arui nathumli pheisinglu jila singka cho. Kala mahailāk eina nathumla minister sāngaila, nathumla IAS sāngaila kaji, athumwui discipline china wo. Ili lairik tamkharum hili ojā yingkhao marākhala, ithum lairik tamda leilakha khu hiwui einala, ithum katamnao leida lei. As atam sānglāk khuihaira de iwui hi thālala, upa i matuikhuihaowa kane, yaruibing kasu to. Lairik tamda leilakha, i kathā sākhala naramnaola ngahānninglu cho. Hanam ina chungmeithui hāng. Dukanli vāla jiakha iya marek. Amanna vāsur. Chieina kachungcha hi mess commander hi ina sārai. Shillong li. Ina achon NSUD wui, ina Shillong wui freshers meet wui khararchan sāda yarui katonga, chilila tarākha manuikhui jina. Kashāngnaobingna lupā 15 khalop pamli ina delegate li ithumna seisā chi, akhriya na, arukui o amale chi, kg li lupā 4 lolaga, ina longa ringphāna kaji. Kashāngnaobinga management wui maram teomei kahāngna. Kachili pailāk eina lairik tamkhuipaira, kachi eina lairik pailāk eina kachili hostel samlaga, kachi lairik hi pailāk eina ithumla pākhuilaga, tamkhuilaga, avāvali lei chi. Hi management hi lairik tamda leilaga hi number one na. Maram pava, aja hi katamnao sāhaoda inaongarā nathumli i hāngngaiya. Arui Delhi li tarā phainao tarā samphanga. Mumbai li chief guest sāla, Delhi li sāla, tarākha samphang kho. Kha, ishi Rapheinaobing hi, ishimang eina room akhali zipailaga, khararchan sāsā, ramshongwui khararchan sā, nali Delhi li katamlu kaji hi, Mumbai li katamlu kaji hi, ramwui khararchan sākhavai maningmana wo, ramva nasāvang rālei sālaga, na ramwui news nganāngai jiakha kasāda chili kasā. Avāvana nathum Delhi tammeida sānana solaga kazat chi, arema masāngasak chi cho inaongarā. Ila Shillong li chotlāk eina tamkasā mina, ila Delhi li chotlāk eina tamkasā mina. Aja iwui phipam tāda khalei chi, iwui kathema eina maning kho. Mibingna sāda khalei chi yangkhui maman, yangkhui mamanlaga, i masānala hotnalaga, hithāda hikathā position li, Varena ili pamkhangasakna. Arui rāshungda, ina nathumli testimony ke, arui rāshungda, i mekchi puff akha lam khuirang kho. Mekchi chi athing akha chi maningla kasui kasang eina, akha shi lam khuirang kho, itaongarā. I cham mamam kho. I atam chi punctual sāna chi athangla awungana, hunna apam chi no, tāhaora, tāsāhaora chi i hāng pung 10 tāhaida. Inaongarā aja Rapheiwuili, team thumrāda khani kalaga atam lam shichin theiluiakha chi asuilui kahai. Atam chi, atam chi. Inaongarā nathumna Delhi li pamshonra kaji maningmana. Iwui message hāngmilu. Mumbai li tamda khaleibing, avāvana lairik mathālāk tamda lei, nathumnava corresponding course tamakha tam, back paper na puilaga pamsāpaishina inaongarā. Yang, call center li nawui vāra jing nasāvāwui fare pokhuilaga vā, unglala pheisā maleila nasāvāli ponglui kaji shokpaishina, call center li arāpava. Mannākahaina yang. Thā china ina artu, ina hi hānghaoda nathum katonga, kashi masāmilu wo. Kashi masāmilu. Khanaowa sāda, aja iwui principle, iwui ningli khamachukli kathum lei. Number one hi, Rapheiwui vang. Ina machukda khalei hi, Rapheiwui vang, Varivarali, Varivarali phākhari, seek ye first the kingdom of Varivarawui maramli. Ithum hi manglā shongli, Raphei hi kachi ningda vāhaira khala kaji hi, achichāwui ramnao, achichāwui khararnao cho ithum bichar sāyangsa. Aja kalam hailāk eina, ishi Tangkhulli masonlākmana Vareshi shongli. Khiwuivang sonda, marampava centenary mayonkahaiya, kha hi, Ukhrul, Nonghar, Chingjaroi, Tusom, hi centenary mayonkahai kha kho. West li kha hiyākha maleiranga aruila. O, arui kashung ngarga, ina kathei thākha, Somdalai na Tulu. Achakum, phala, Phatangva shi mayonhaira. Ishina advance sāmilakhava, ithum centenary la Ukhrul thichang chili, Chingjaroiva shi mayonhailakhava, chili iram mayonhailakhava, Nonghar mayonhailakhava, Vareshi ponglila ithum hi advance sālāk eina leikasāna wo. Aja kathāo, Vareshi pongli Raphei hi khi position li leikhala kajipa chi, kali leilikhala, kali nganinglikhala kaji hi ithum hi theingaiya. Aja Vareshi shonglila, doctor thumrā hi, Tangkhul recognize kasāmang maningla, okathuina Baptist Mission liva ali recognize hi kajiwui mi, hi ishi Raphei tula. Church shongli, ishi hi hiyan ningna mangavai. Arui, ithumwui Baptist china Baptist shong leira, RC Roman Catholic shong, chila Catholic shong chilala, aja school mathāmeithui kaji hi, ishi North li leida lei kho. Aja Chingjaroili leida khalei school. Aja hili, kyoto hi atungpa chi. Holy Spirit. Khangatei West chi, Catholic school chi leila. Chingjaroi mangli father kayā zanghaira. Ishi Hungpungli kayākha leira, Sacred Heart School chila ishi Atonglong phangpapame. Kayākha leida lei. Vareshi shongli khararnaobingnava sāki kaji sāmihaira wo. Vareshi shongli ithum miwui khanukli machapna ishi Rapheipa chi hi. Kha khanukli kazatpava, arui leida khalei, arui tingkot singda khalei ithumbingpana khanuk kazatna. Kha khararnaobinga, ishāvā ngarābinga, Khokharum rāli 98 chi, ishāvā ngarāwui mangā eina i ringphāya kaji ina, iwui favorite kasā chi 98 Khokharum rā china. Marampava, ishi Rapheiliva, centenary mayonkahaiya, mayonnanai, mati mayonhaira wo. Khiwuivang ishi Raphei tonda, matonphutmana. Cho, hiyan nathum khalui chaolo, i chi vākha rāvāhaora. Kakhanea ponli, Nagawui movement li, yurwui movement li, ishi Raphei machoplākmana wo. Khareli federal atamli, NNC atamli, ishi kha akhali hangmati hangphangā iram Tusom manglila 84 kasā china wo. Captain Phungthana thanlaga. Chalaopa Wothanmi Longwui, athumla makpākthei chi, ithumla matric nao chi tamhaoda, ithumla pāmimi chitala. Ishi ngarābing. Arui leida khalei, Ojā Haorai Singh, khipā, Ojā NG Maon sāthuihaira, ishi Varengam Maon sāthui, hi yurli chikatlaga, hi Rapheinao sālala ve. Ishi Raphei yur shonglila regret sākhavai khikha maleimana. Marampava, yur shonglila ithumna sāki kajiva, teomeikha khararnaobinga sāhaira kho. Kha khanuithotbing, arui yur vang chikatra da zathailaga, nathum hi khi position kathāda yur vang sāda leikhala kaji hi, athumwui pheichon chi mavākhuirarpaishina kaji vang, ina hi wukhananglāka. Ishi imak Varengamli, ini khanaowa sāda, ana, khi, malaire, kuingtokhuilāre, se paimanghaire. Ana Mount Zion Hospital jide. Chili last hi, a hi ICU li pamlaga, ila amyongla minister jaoda ili a, pathāda zangsāda ICU li zangla ina zangkhan thāra. A ICU li pampa ding ningluite. Tongam ini Christmas ungchinglei jan, ai ungchingse, ungchingse. Hapta akha thila thiode. Ungchinglei da. Ash, ishi, ivang khi sāra khala cha, ara ila khikhala hithao, ala chithao, ala chithao, ara ojā Haomangli hikathao sikhala, ima hipa hida. Malung ringlāk eina ala thivākhaina bo. Yurli seba sāda khalei arui, kala mahailāk eina, yurli seba sāzatda khalei nathumbing kakhang patience hi leilaga, khi ungsungra khala kajipa chi, ishāvā ngarāna, ithumwui haophok mikahaiya, hi nathumbingnala, mathālāk eina pheichon hi, thāda hi, khila sākhui khavai kajipa chi, i yurli kazatda ithumwui naoshinao khararnao saikorali hi appeal sāngai kala shokrāda khalei hi maramla, ithumna yurwui chi, ithumna haophoklaga, ara yur shongla ithumna last vātāluihaipāshina kaji shong hila, i hila, teomeikha ningli ina bichar kasā akha leiya. Chieina ishi ngarābing, kakathumali athangwui dharma shong leira, aja china ithum national movement hili ithum ning matekpaimana, Raphei khuntukli mazatmana kajiwui chi, nathumnala history theikhavai, nathumwui mathālāk eina detail theikhameibingli ngahānkhuilaga, yur shongwui chila nathumna khikhala sālu kaji chila i hāngngaiya. Kakathumali khanaowa sāda, ajawuili, focus sāda khalei development shong chilala. Development shongli mai, thuikahai atamli khikha masāmimana atu ata kajila, chila iya, chikathāla khikhala, khipālikha i criticize la masāmana, kahāngla mahāngphungmana kha, aja ithumna development wui pong hili, kasāpai nangda aja NS, National Highway 202. Ishi ngarābing, hi pheisā hi convention, city convention li Union Home Minister Gadkari na 1000 something crore hi sanction khunglaga mikahaina wo. Tadubi to Ukhrul hi i election zangnanai chili hiwui, hi sālaga kala mahailāk 2016 17 hili ungluikahaina wo. Hilila chaka akha eina khu akha eina khu akhawui pera. Individual akha eina individual akhawui pera. Hiwui eina ot masākhangangaili, kachikpāshi development masāmikhangangaili, ishi local wui village wui problem hikathā rāzangluihaowa jokda, delay, delay, delay da, aja hithāda sāda khalei lung hili. Ina, chili city convention ina, ishi Madam Chunglila chili matāsāla, chithang chi ngasan sālaga, aja Gadkari khungva, ishi North vang, 45 Chingai AC wui khuishim vang khungngaina ngaraichaira, 1000 something crore, Yangpokpi to Jessami kasungda wui hi, in, thāda khamayā khung chieina, mi katongana ila cheilaga matuiya. Aja nathumna kayākha ina arui hāngda khalei, hiwui Ukhrul to Tadubi hi ina iwui speech li hāngchinga. Hi iwui ningli, thāda hi sophungra kaji leilaga, ajala tender la sāhailaga, oh, Poumai, sorry, Senapati li problem akha, chivak solve sāluihaira. Hi shong, Manipur shong hila, delay, delay hithāda sāda khalei hi, hi government mangli, kala politician mangli maphenmilu. Hiwuili phenki kaji maram kateokha lei kho. Hili agency kakhui atamli pressure kha leilui kho. Hi contract hi pramda company na sāra jilala, sāshapki kaji thāda, hili tarākha khongka kachupa, mila tarākha leipamma kha, thālala, chikathā chila ithum, nathum, khanuithotbing nathumnala, hiya yaruiwui vangna da phaninglaga, ithumwui main line li ungzangki kaji hili leida khalei hilila nathumna, hipa hila, kha tommilu, kala nathumnala pressure milu, achonthang ina Leisaklongwui speech liva detail eina tarākha atam leihaoda hānghaira kha aruivava detail i tarākha mahāngka kha, kasāp eina tangda aja ithumna, kala mahaikha aruila akha ungfulapai kha i honada leikha apam atamma i khikha mahāngmara kha aja Jessami hili ADC upgrade sālaga hili post creation mamila hi honada khalei kala Jesamili ADC, sorry, Additional Deputy Commissioner va indar sālaga aruila khikhala maleirangda. Hikathāda aming manglala apam hili leisai kaji khuikahaiwui kannā leihaoda hithāda honada khalei lung hili achonthang Ukhrulli ishi Madam Chunglilana awui generally ithumwui cabinet minister, cabinet kapam chili ishina chili cabinet pam chili iramli mapamsāsi jiakha chikathā tanzāla masamphangsamra, ishiwui Paoyi Bay hili SDC headquarter chili cabinet na mayākhami akha. Chieina ishi kachaiva shili aruihon PHC hi Manipur, government hi chāmhaokida akhala masonga leida khalei chi Namphu eina Ukhrulli sāra jihaokida chi agenda li unlisted eina sanglaga jiakha agenda mathālāk maleilala khutak chili sangkhuilaga khutak chili thāda sākhuikhuida unlisted list li sangkhuilaga chithāda ithumna sākhuida khaleili aruila Rapheili hina da nawui khamongli akha akhali kannava malei, masāmira sāmara, kha thāsai chilala yaruiwui interest chili khi sāra khala kaji hi aruihonna atam maphāthukida akha hāng, akha block rāsā, akha hāng, akha yuikashi yangkashi ishi khalattala tarā leihaokida tarākha hi public li hi hāngkhangaila, mahāngkhangaila lei, jihaokida hili khikhala sāga. Kha ishi Rapheinaobingli ina request kasā pava, ningshilāk haira kajipa chila thangmeilu. Aja Kamjong district li, Kasom block li, Phungyar block leida khalei, kala ishi Raphei ngasengsenglala, aja hiwui rangchakong, hiwui Shirui eina haophoklaga Layi chili tāshungda, ina NLCPR wui thong eina, NLCPR scheme eina chili 180, nearly 200 feet wui thong kahaka chi Kharasom eina Layi kālaga Tatuwui vākhavai da, iram tuila tarākha sāleihaoda tarākha chila mahāngngaimana, chili thong kaphungli sangmeithui kaji, chili sāhaidalei. Kha chiwui eina hithāla sanglaga hi thong akhala maleilakha va. Ajakum RITF li kashap eina da rangchakong hi revive sāphalungra, hina sammeithui. Naoda hi shong mazangngaila hipa hila da sālaga ajakum changa masāpaithuda, athang bribe akha sāhaira i, kida hushu pa shiu kachon akha samphanghaira. Da, ajakum hi khani propose sāli akhamang retain sāhaowa, akhapa chi next year i hotnāmiphalungra, hotnākhavai sāka, ishi ngarābing, khareli zatkahaiya shongfa British Road bing chi phāda khaleina ina. British Road li zatkahaiya shongfa hina sapshina phākahaiya shongfa chili maram akhava leiphalunga da ili sankakhui akha leiya. Athumna naisangkahai akha, athumna zatkahai akha hili khikhala akhava shokphalunga kaji iwui ningli hikathā kakasakla teokha leidalei. Aja ishi Rapheilala hi shong leida khalei, Chalao River leida khaleibingva, mi achon nangla ina kahāngna wo, Chalao River hili thong tharāda akha leidalei, mashitsangmara. Arui akha sākāluiki jihaira. Poi eina khikhalawui chili akha sākāluiki jihaira. Iram shongda akha chi, hi shongmangli thong hiyākha sāhaida khalei hila ningshingiya wo, government lila, Government of India la ningshingiya wo, Government of Manipur la ningshingiya wo. Aja katharpa hilila chi, kala mahailan taova hi shongmana mathāmei wo. Khani khavā chili, RITF li, Huishu tu, sorry, Huishu eina hiwui, Kuirei, naram hi, Kuirei hi ngarunkhavai ki, ngaruikhavai ki chipawui thong chiva mihaira, chipa chi kathak lungli, sanction khuilaga chipa chiva, approve sāhaoda chipa chiva, kathak lungli sākakhavai thāda sāra, kala, khanaowali, ishiwui, iwui 45 chingaili, Rapheiwui tui mang maningmana, 45 chingaili, JJM eina NDDB wui water supply scheme li program makazang khu akhala maleiluimana. O except Varang eina Paorei Phungcham chi mazangthuwa. Maram pava, khu khani hi, khula hakhaoda source katāli khuira jihaoda, chungkhameili asā khuira jihaoda, North East Council li chiholaga, arui eina tangda sanction mongrunga. Arui eina tangda mongrunga. Chieina, vamkhuisa chiakha supkhuihaowa kajipa chi, aja hiwui kharatamna. The rest va, iwuili 45 chingai lungli leida khalei, left out sākahai khikha maleimana. Kha, ishi ngarāli ina pokngai pava, yaruiwui, Hangvanaobing, ot masāla sāhaira kaji chiya, ili no akhana chikathā chi masāmi thāthālu, ishi Rapheinaobing. Nathumwui yaruiwui cooperation hi darkar kho. Development kaho hiya nathumwui pāng leidalei kho. Ot sāda khalei chiya naramnao kho. Supervise sāda chila naramnao kho. Naramnaona leak sā chili zanghaira. Cement 1 by 2 thālu jiakha 1 by 6 sālu khi zatdura. Shim sālu jiakha thāda khikhala sāhao. Plastic paint teilu jiakha sunu hailaga colour sangailaga teilaga zingrok haja shimānhao chi khipāwui tākna do. Ishiwui tākna dola. Chieina aja ishiwuili government mang hila masāmimana, hila masāmimana kaji mang maphenla ram ramli development ungda khalei atamliva khipāna contract khuira, journey ka, ziknikla, thāda khuipa chi thāda khuiranu. Kha, khuna, ramna, kateokha hipa hi iwui vangna kaji hi phaningmilaga, subcontract khuida khalei, contract khuida khalei local bingnala, chipa chi care khuimilu kala yarui katongana, makachā chiva ithumlila hāngkapai chila thāda hāngmilu. Aja Kuireli hiyākha hakta Jubilee 75 years phunglala, government shong eina khikha sāmikahai lam leimana, kha teomeikha, teomeikha, aja hili, works li teomeikha, water supply li teokha, teokha sāda khalei lung hili, contract sākhavaiwui politics maningna arui, contract va sānkahaina. Arui teomeikha sāmida khalei, sāmida khalei chila concern MLA li athālu kha iva yarui minda kha officers bing chili kashap eina zākhuikhavai thāda sālu jo. Ishi Ukhrulnao, sorry, Tangkhulnaobingwui kasoi hi complain mangao, complain mangao. DC lila khuithuimihaolu kaji mangao. O, alila khuithuimihaolu da complain. Thāda ithum hi Vareshinao kasāda adjustment hi kathem hila darkar sāya kaji hi i hāngngaiya. Ina nathum katongali ishi Rapheinaoli media wui through eina appeal sākahaina. Nathumna Brahman sāla iwuili makakasung tarākha leisai jilala, ina masākathei tarākha leisai jilala, nathumna media li kasang china, media china nawui ramwui vang development makhuirāmimara. Kha nathumna kachikathā makapen leisālala, leilala, leiya, leilala, Tuesday eina Thursday hi, Tuesday and Thursday hi office li matheimana, shimli matheimana hi, ishi 45 Chingai vang hi somichingda lei kaji chi mamalailu. Friday hina public katongawui. Hikathā tanja atamli ithumla ara iwui kendra mang manithula teomeikha, otpamli pamhaoda arui ithumnala ngarāng kachar akha akha kharam kacharla chunghaoda nathum vang inconvenient tarākha leisai jilala, hikathā atamli nathumna leikha maleikhala, leihaiakha i office rālaga i rākahaiakha nathum khipālikha masamphangmara kaji chi i chipa chiva i masālākmara. Nathumwui problem leilala ithumlila ngasankapai chila ngasanmilu. Kala inaongarā, aja ithumli hikathā saklāk eina rungmida khaleiya, saklāk eina 1949 li haophok kahaiya chi, chumlāk eina lumkhalaowui, chumlāk eina phākazāwui Jubilee masāngasakla, chiwui conference masāngasakla, aja ithumna kashap eina hotnāsa. Aja ishi Rapheili, iwui khanaowa hi, khanaowa jala matuishon hina khanaowa sāhaora. Kha ishi Rapheinao hi arui outstanding sālāk eina state level lila, national level lila, i sports hi tarākha matheimana. Ishi 1949 haophokta. Ishi khangatei Longphang tarākha lei, aja, khangatei Zingtun akha khaleila, ishi hi khareli zangda. 49 li da. Arui eina tangda RKL phunglaga ithum mi kayākha produce sāhaira khala kajipa chi office bearer nala record sāmilu. Ithum record chingmilu. Sansali ina chief guest i khani kathum sāhaira, achakumla ina humiu chi closing chi i vāi. Chiwui ngareoda khalei aja South West na ngareoda khalei, athumna national level li, state level li zatda khalei, chang, international la vākhavai akha khani zangngaila, ishi shong hi tarākha matheiringa. Chieina hi kashap eina tangda ithum lumkhalaowui kazip masāla, ithumwui vang sports shokrāda khalei, lairik mathemla sports eina ringthuikahai khararchan nathumna theimida lei, nathum theimeikharra ili, nathumna athum chili phaninglaga kashap eina ishi Rapheinaobing kasālu kaji chi i hāngngaiya. Athang ina iwui nathum school Rapheinaobing run sāla khangateida leida leira kha, athang ina Scholar School wui akhava, Mister Sanjop Horam, son of late Somi Horam, Akar Somiwui naomayara hi, ithumwui NDNPA wui chila awui ngalungwui leifukho, chiwui atamli 20,000, 10,000 kaji hi a maningla mi kashap leisāmana, ali acknowledge sāi, Akar Somi hi iramnao akha sāda. Ana, inila ngasotnao sāhaoda ana school saklāk eina ana chili run sāda khalei chi yanglaga, ina Nyangkhong kala athang 50 student na kajipa chi, sāpaiakha ishi Rapheinaobing, upa economically backward sāda khaleibing, lairik kathem eina mazatmilu, ishi principal li appeal sāngai. Sāpaiakha marānaobing, upai makhaleinaobingwui vang, athumwui khikhala sāki kaji hi, eina 50 student hi admission khuimira chi khikha maningmana kha mi chunga thāda hili hiwuili yanglaga, kathemmang eina akhava, kathemmang eina yangakhava, ithum hi Ringkashibingna ringshi maman, makathemmina makathemkahai azingli thāda namtao kajina. Chieina, kasāpaiakha hikathāda chila khayangmilu kaji chi i hāngngai. Arui sanchop matāthuda anaomayara hi, arui ina hili, arui tui lam sāluke hili ne. Anaomayara maleile. Maleiakha RKL president na rākhuimihaolu, kha nana hand over sāhaolu, 1,75,000 hi aja chiwui ishi Rapheiwui katamnaobingwui vang, chili admission kakhuili free sākhavai hi hand over sāhaoke. Cho, Rapheinaobing, mahaimeiranu. Chang, mangamusei. Ringphālāk ngathanlu, lumlula lumlu theilu, hotkhanāla hotnā theilu, ningla chot theilu, ringkaphā mang eina matangsei.